Na'in husi vítima Zelniu da Gama, ne'ebé hetan baku husi oknum PNTL foin lalais ne'e, konsidera hahalok ida-ne'e vandalizmu no kampungan. Julia Gama nu'udar inan husi vítima hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista sira, segunda-feira loron 24 fulan Juñu tinan 2024, iha Komandu Munisípiu Dili. Iha mós kronolojia ba akontesimentu ne'e katak, iha domingu loron 23 fulan Juñu tinan ne'e, iha tuku 4 madrugada vítima ho kolega na'in-tolu tula malu ho motór, sein uza kapasete, nune'e tránzitu hapara sira, maibé sira lakohi, no koko atu halai fali. Ikus mai forsa rezerva hamutuk ho tránzitu, kaer tiha, no baku sira, no konsege harahun motór ida. Tanba ne'e, Julia Gama hanesan inan husi vítima, nu'udar mós ofisiál superiór iha instituisaun PNTL ne'e, husu ba oknum sira ne'ebé mak baku nia oan, tenke responsavel, inklui hadi'a motór ne'ebé aat. Razaun tanba, tuir imajen ne'ebé nia asesu liuhusi CCTV katak, oknum sira mak baku uluk nia oan, entaun tanba ta'uk, vítima soe tiha nia motór ne'ebé nia kondús ne'e. Momentu inan ida-ne'e hakarak de'it mak ne'e. Tenke responsabiliza ha'u-nia oan nia be kondisaun agora. Ha'u-nia oan nia kondisaun agora. Tan kondisaun ida be tuir imajen vídeo ne'e, sira baku uluk ha'u-nia oan nia liman. Baku uluk ha'u-nia oan nia liman, ha'u haree iha vídeo ne'e, baku uluk ha'u-nia oan nia liman. Depois tanba nia atropela ho ta'uk nia soe motór. Mas kuandu nia soe de'it motór ba iha valeta kuak, ha'u-nia motór labele rahun hanesan ne'ebá. Tanba ne'e, ne'e hanesan asidente ki'ikoan ne'ebé sira atake ne'e. Ne'e entaun ne'e aperta hela ne'e hanesan mak ha'u-nia motór bele rahun tiha hanesan ne'ebá. Ne'ebé ha'u hakarak de'it instituisaun hanesan ha'u, hanesan membru PNTL. Lakohi ko'alia buat ida iha farda ne'e. Ha'u lakohi ko'alia buat ida iha farda ne'e, tanba farda ne'e hakarak atu proteje buat ruma, hafalun buat ruma. Ha'u lakohi kondena sé. Mas ha'u hakarak de'it nia koopera ho ha'u. Ha'u hatene tiha ona nia sé. I ha'u hatene muito bem nia mak foti ha'u-nia oan nia faru ne'e. Hodi tau ba iha kareta tránzitu nian, iha kareta ida mai iha be keri nia sorin ne'e. Ne'e ha'u hatene nia muito bem. Nia naran mós ha'u hatene, nia diviza mós ha'u hatene. Ne'ebé ha'u hakarak de'it nia koopera ho ha'u. Nia koopera ho ha'u, nia responsabiliza nia aktu ne'e. I nia mós tenke responsabiliza ha'u-nia motorizada ne'ebá. Tanba saida, prosesu ida komún nian ha'u bele perdua nia. Mas prosesu infrasaun disiplinár ha'u la perdua nia. Tanba nia hatene muito bem karakter instituisaun PNTL ho prinsípiu fundamentál ne'ebé mak iha katak lei disiplinár, lei orgánika, lei estatutu pesoál, fó ita-nia kontribuisaun para atu kompete tuir ita-nia kompeténsia servisu, tuir ita-nia hierarkia de servisu. Ita la'ós abuza. Ne'e ha'u bele dehan ne'e abuza. Abuza ida ne'ebé ke kontra kedan lei hira ne'ebé mak ita iha iha instituisaun laran. Polísia ne'e protetór. Polísia ne'e pembantu penyidik. Polísia la'ós bandadór ida. Polísia la'ós vandalizmu ida. Polísia la'ós preman. Ne'ebé ita tenke hatudu ita-nia agresaun agresivu sira hanesan ne'e, la ba labarik ki'ikoan oan ida ne'ebé ke 15 anos ne'e. Nia forsa hira mak imi na'in-tolu bá atake lisuk nia ne'e. Nia forsa hira. Nia labarik ki'ikoan, ó bolu nia didi'ak, hamaus nia. Ko'alia. Ó bainhira kuandu halo apresaun ruma, aprezenta em prinsípiu ida katak profisionalizmu servisu ó-nia ne'e tenke iha. Apresaun ne'ebé ke ó iha tenke aprezenta ó-nia identidade di'ak ida ba nia para nia bele komprende. Ha'u ne'e sé, ó sé, nia sé. Labele halimar hanesan ne'e. Ha'u la kontente, ha'u la'ós uza farda para atu ko'alia. Ha'u uza ha'u inan, ha'u uza ha'u inan ne'e, ninia be devér ne'e para atu ko'alia. Ha'u uza ha'u-nia sentimentu hanesan inan ida be hahoris kle'an ne'e. Hahoris kle'an. Ha'u hatene nia sala, ha'u hatene nia sala. Tuir loos ó halo apresaun ida bolu xamada ha'u. Bolu mai. Inan, aman tenke mai responsabiliza nia aktu. Nia la'ós halo krime, labarik la'o la asesu husi dalan ne'e. Nia la'o tuir nia jalur, hanya nia hatene, ha'u hatene tete. Katak, ha'u hatene rekoñese nia erru, nia tula ema la tuir ona regras tránzitu nian, kódigu estrada nian. Nia la uza tan kapasete, responsabilidade ita-nian lori ba justisa. La'ós baku nia. La'ós baku nia lori STIC. Ne'e sasán Estadu nian, asesór Estadu nian. Ha'u 24 horas seidauk halo asaun agresivu hanesan ne'e ba ema seluk. Ha'u kumpre ha'u-nia devér hanesan PNTL ida hodi ha'u-nia misaun ne'e hodi proteje ema barak iha Timor. Ha'u la'ós bá halo fali hanesan ne'ebá. Ne'e ha'u hatete preman kampung. Hatán ba preokupasaun ne'e, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes rekoñese, komandu simu ona relatóriu, no bainhira sidadaun ida uza viaturas ka motorizada hodi asesu ba dalan públiku, maibé la uza asesoria hanesan kapasete, espellu inklui plat, ne'e kontra ona regra tránzitu nian, entaun tenke foti medidas fó sansaun ba sidadaun ne'e tuir lei ne'ebé vigor. No kona-ba agresaun fíziku, komandu sei identifika no halo prosesu, no bainhira iha ona faktu, mak komandu sei loke prosesu ba hahalok ne'ebé membru sira halo iha terrenu hasoru sidadaun sira. Hakarak informa katak iha foin daudauk akontesimentu kazu ne'e, foin daudauk ita foin mak simu, komandu foin mak simu relatóriu, komandu foin mak simu relatóriu. I kuandu wainhira sidadaun ne'ebé maka uza viaturas ka motorizada la uza asesoria, hanesan kapasete ka espellu ka nomor plat, ne'e kuandu kontra regras, husi tránzitu tenke foti medidas para fó sansaun ba sidadaun ne'e. Tuir lei, tuir Kódigu Tránzitu ninian. Maibé kuandu iha fali agresaun fíziku ruma, komandu simu relatóriu, identifika, depois halo prosesu, depois mak ita haree prosesu ne'e, kuandu iha duni faktus, iha buat hotu-hotu ne'ebé mak iha, ita sei loke prosesu ba hahalok atitude ne'ebé maka halo ba ita-nia sidadaun. Ita-nia tránzitu halo sweeping, halo checkpoint, atu kontrola movimentu transporte sira ne'ebé maka la uza asesoria. I ita-nia sidadaun ne'e mós tula kuaze ema tolu ka na'in haat iha motorizadas. Entaun ita-nia tránzitu sira foti asaun, hodi foti evidénsia, motór hanesan evidénsia, ita foti hotu. Atu nune'e bele lori mai komandu para ita halo prosesu. Portantu, vítima ne'ebé konduzi motór ne'e sei minoridade hotu, kompostu husi Zelnio da Gama, ho idade tinan 15, Zebedeu Conceição, tinan 15, Ipo Besia 15, no mós Nelson Pereira sei ho idade tinan 17. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.